nang litum birta ke piatom phan choro lo nang litum da ke wang apot pini nang litum phan ke hang nang ko ka theke la pohelo atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha lahorijan anathulo ne pilone ke dam amasi halatum boro atum pen mes kosari atum men char de prat de lagani tum kadui ta ili tum kadui ta theklong hurlo aprang ke Agustin Kramsa si kaibong ke en paprang lama thala boro pietum Agustin Kramsa phan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boro pie phan ar de dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kachar dep ke lage pupu sita chok chelo lage ni tum ning dok de jok ta ning dok de muthela song bong la boro ta ho ka de tum hanta naga ta ho ka de tum handa ni li si long le pi varet pu si ki pu long le ki pi ke lage long le ke jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin Kramsa se ke jor po lamang itum arjulong ur lo ka de eta la si eke market pu pin eta ke do ilo la so lamang itum arjulong labang ke ahok he ma labang ni lipudaming tum te sita labang ke chethan hur kai kita la bu akoi son bang ke long le jong si neli si ki pi pulotante long le ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apana piun e ke jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council dum nang dodun clip pe pot lo anta AEM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinongin neli ke chopodun de pin lo dada lage la non NGO APHLC po chikrong NGO tu lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council letum si lake hala non apata vepin pen atum hanse taka pedolo pata vepin esonalam aku pudam tu nangji laka pedo ke lage council tum se pedolo forest arlota alang litum se pedolo alang litum jong si chini ponde eviction pe po loklem klede lage forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare cleared pulatante forest village pu declare to death apike arona ting men declare to death apike lage pedolong yi mene gali pedolong ji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pulatante alang litum eviction nangji lage jok amonit aphan sita melo lapen lason forest area lapen border long le ba encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nilitum ki puge la sorkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just se met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum hei hui latunge tribal da galilo latunge kaum tribal area ga nang dodon long le latum han eviction nangji PGR VGR along le along pen eviction nangji pusi iltum pu bom lo la non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningji han 2015 ningkan man si ni tu 15 tasu selo arom ha 14 malom jakka se pen na tu ningji lo la bange niliamata ningelo ketok mata pidun bom lo lage alang litum pia polo eviction jete non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum hala daksi ke dam atheman ni liga chinia tenge along leka cerai kang tum ke Agustin Kramsa rokom lama si hala dakpan si ke plum kang tum chak pu sipu alang litum pia polo la railway line keng an bang cerai lap lo tribal ka tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo la tum han plum nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbil long damrala VGR along lepen la bongo senas tum han plum et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala Keronia rong damra VGR along lepen la Bihar senas tum han plum et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porkom alang litum long si dolo te aku chu jor thule po alang litum la chu jor long le de apos aningi teacher bonon laga nili panai bok ya kam ke thang daga lilo laga misa alam lo laga hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage nili thuge long le thuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bote nam long lu ke jor ma ke ni jog hana jor long le lang nam amta khotia na tu ta jor long le ning hok ta jor long le nili ke akola tum pan do nangi wang nangi puta nili le puli aprang si la tum nangi dolo gente alang litum chini lo gente nilitum non tribal unity ke nangji pu athesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ke wang tang tu pu banglata nona kopi wang tu bom nai pule ni tu puali naga tum hanta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum la ke dolong po nona pi wang tu et nangji pu bang ni tum kroi krik po la ke ni tum putip lo lagi alang litum manta ben alang litum ta lata kroi lo la solam ta do tip anon si wang bobji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nilu pu nili ka aprang da pulo dagle ninge chot ka liha kokrojar ge do ta nili boro tum man pu lage athima boro tum pipo si nili pu alang li tum han kang hon po si nili boro tum man wang bom nang nilu pu ko puson na kang hon athike BTC area arlo Boro len arlo Boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive Boro tu hala dak amen si Boro len lo Boro len dak li lo hala dak alang li tum yong si dak kar byang long chot kali along ka pre dam tu bom lo polete hala tum ke hala ga minority che plan tu bom le po adet kivir po hala tum ta la si non la Boro tum dak nangi kat ware jong si akimi ta nang kat pulote lage hala non BTC ka solai tum ke thek the pot la lage alang li tum ke thek the hala tum BLT accord la pe non api BTR accord pe ne ke to ke thek the pot alang li tum ta seta hala le ason ka prelo alang li tum alam lo seta non amat ke ni tum APHLC abinong political party atung ngan ni tum pulo Boro tum tribal tum an ke celang penang dak ke do an tum ki aki miwang tu pole ni tum ki pukali la tu ke aki miwang not pole ke putu aki mi tribal dak wang not pole ni tum ki pukali la ke mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo se na tum hala tum yong si do long pudante itum tribal tum aprang ke do bom tum han do nang ne pu si li ki pu me polage hala bongo sena tum Bihar sena tum ke tribal kali ala tum ke tribal areas nang do long li la pe neli ki pu la ke karbiang long seta karbia phanchot kali la ke athema tribal area po si ki pu la dak si dolo te ho neli le ka ning je kali lo yo Ladakh si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi. Jadi ada a tribal area Ladakh bange Karbi Anglong pulo lagi. Amen si Karbi Anglong pulo. Dah elu lagi ala tebol long si dolo Karbi Anglong. Non ilitum yong si ilitum Karbi atum sensa sateng. Bang haro muluk ang bong ilitum bang thong kebra phobak si do non. Tribal ke do anatum celang pet seta. Bang haro muluk ang bong pen bang plikebra troksi bak si do pusi kado eta ningje lo non chini lo. Bang plikebra troksi pulo tangte bongo sena Bihar sena tum bang wal non kedo bang haro bong pen hala tum bang
Pokke bracket Tom le atlu. Halatum si majority. Jong si ilitum bo tribal atum hanjong si ke plum tu polotante. Ilitum tribal tum ong imuchat po body. Ilitum plum tu polot halaso tribal dongke Bongo sena Bihar sena tum long si chelang dun turong body election hota. Lason ki vitang lo. 1992 ningkan ki vitang lo la Bongo sena tu. Benar organization pu selam amat. Ilitum karbi atum hanan bilong amat. Hala Bongo sena Bihar sena Boro tribe Naga kadowe kuki rengma kadowe hadak onru. Amat ilitum karbi atum han bilong. Amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala Bongo sena Bihar sena atum kape hai kang tung atum hansi ilitum pe hai bom lo. Hala tung kape hai kang tung ko pia pasi kape hai kang tung lo. Athema hala tung ke Bongo sena Bihar sena atum han plung na ji pupe. Karbi atum man ching hon he abidong ke. Karbi atum han minority ka penchong isi hala tum claim bom. La posi hala tum hansi election pa pe hai bom ti kilo. Non tajong si itong tribal ke do ana tum han plung na ngi polote hala Bongo sena Bihar sena tum long si alang litum jelang nun tu pet lepo. Jelang nun tu pet lote hala tum kape hai kang tung MLA MSC MP atum si ako hai tu lepo. Hala tum hai det lote pilo je plang po. Bihar sena Bongo sena tum hange plung lelo. Hala tum si majority po. Council long hala tum si majority po. Athema council long tanange Bongali Bihari tum handa papi thu dun thulong et lokente. Hala tum majority lote hala tum resolution and po council long. Karbiang long po amend ta terek nangji putukok po. A resolution long ta. Apran da ninge tanglo. ASDC CPIML kacari hut kaninge tanglo. Karbiang long punang ne. Lake di Phu district pusi punangi pukan ni tanglo. Latung vivek po. Anke ko pulo ke plangi ke. Kace plangi bange Karbiang long po amenan ta avitu net po. Hokalam lo lake. La bange dojo ye bange. Bongo sena Bihar sena tu ke dojo ye la salam bange. Claim vek po. La si non itung kace ni na ye bange. Number 1 lo ni lile la tum hanga pe do ta kalilo lake. Ako yung si neliba ko na ni paman ni tum si lai bihud tuman wan bare pe do bare council tuman te pipa si do clip lonte alang itum si kami claim nang po government along li la pen forest along li la ke dulong le eviction nang ipiport eviction se det alang itum eviction nang po la pen hala PGR VGR along li along eviction nang po la pen la railway line king la Bongo sena tum do tip la tum han la eviction nang po piport eviction se det la sini tum pu bom lo only tribal tum han mon e piport lo la ke thang da gali la ke Bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pachi chok pa ye theng nang pu la ke Assam government si ke claim ko piport si DGP arni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam dat pen la tum DGP han se tong dam piport lo kam ke du NGO pak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kak si ke ron ji DGP police pia kam lage do lage alang litum kam avele police akam alang litum apar la Assam police atum Assam government si kapin chong toy Bongo sena Bihar sena tum ar lo do don si lake BD budi ke pidon si alang litum la APHLC ka salam lake tribal atum bang pache chok pa ye thengra Karbi atum han minority pa pe dokok nang puapan anke hala tribal atum akapreka tribal tum an Bongo sena Bihar sena tum long pache patum dun etnang puapan anke election hudlate Bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng men si election pa pe hai long po la pen 2021 aning kanta Bongo sena Bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP li ke hai gali det ke non ta lail anke ke claim ke BJP atum phansi a resim ke enlo Bihar sena Bongo sena atum phan Bongo sena atum lake Tuliram Ronghang atum phan Omor Singh Tiso atum phan sonson la penhala MSC ke do antum MLA MP atum phan anta la Bongo sena Bihar sena atum si a resim ke enlo alang litum phan la pen non
APHLC NGO APHLC tu amenda nanga chong hudun la penanga chong hudun na tu malo Christian tu Bible along Ten Commandments along hukum kep along ta kacong hu ke he nupik la ke arnam kroi krip pada ke tok du non ge James Hanseta Bible school ke pasabang apu ge evangelist tulang missionary la pen hala Agustin Kramsa ta ili tum thek long lok a hem long Jesus calls pusi chibitan gadi Jesus calls a mission munit kela Jesus tong ke call lo ne a Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo Jesus Christo tong hang lo ne bongo seda tong hang lo ne non ke naga che plang tho bang ke an ke non bang ke hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasabang pubo la penala mohon tisu ta Christian munit pu bola ta kong rong pi ke reverend tulang lagi reverend kong rong pi lagi reverend lagi missionary muni Christian missionary latung ge Christian atom hansi NC Christian la pen karbi tribal atom han kapisung ya kamsi la bongo sena atum RSS atum BJP atum ke claim la pen Assam government tu ke ar lupensi ke rabdun ceturok lah tu ke aku kicing nu dah tum bidi ki pidun dah tum helu lagi la si ili tum inglong aratum an karbi tum inglong aratum an ning dona ning ci biver nang po nili tum ka ning ci kang tum la po helo non hot tribal tum ang bong ka ci bohong ka hi chok ka sak ta claim nang ni ili tum Bihar sena bongo seda tume je chok nang pule ni tume puali jok pada je chok nang de je theng nang ni seta tribal tum bong ka je chok ka je bohong akam ke la ke asap ta claim nang ni lehe no pik akam pusi ni tum pulo lahen lo ni tum